Diego Alonso se quedó jato escuchando Kina Grannis. Se supone que veníamos a almorzar juntos con él y a pasear, pero lo perdimos. Que quede registrado, gordo, que quede registrado. Veremos en estos instantes cómo el chinito ronca. Ronca todavía. ¿Cuál borracho? ¿Cuál borracho? Re saqueado. Escuchen, escuchen. Qué buena.